Y Lisboa Downtown, ras stryd beicio mynydd fwyaf byd, lle mae'r beicwyr yn cael y cyfle i frwydro eu ffordd lawr strydoedd cul a llithrig prifddinas Portiwgal. Llynedd cafodd Emyr Davies iawn sy'n gystadlu am y tro cyntaf, ond ni lwyddodd i gyrraedd y 25 uchaf. Pwy oedd brenin y ras y llynedd? Steve Peat wrth gwrs, sef pencampwr y byd. Ond sut Mae Ems yn teimlo am gystadlu eleni? Dwi yn Lisbon Downtown, mae'n bwrw, a mae'n lot mwy peryglus na blwyddyn diwethaf. Dwi'n meddwl os yr ras mae'n ganso sy'n disgyn nhw, fatha game over. Gan fod y tywydd mor wael, roedd yn rhaid i'r beicwyr aros tan i'r swyddogion ddeud bod y trac yn ddigon saff. Felly, dyma ni, ras Lisboa Downtown 2010. Yn gyntaf eleni oedd Paulo Dominguez gyda Philip Polk yn ail a Greg Minar yn drydydd. Ond yn arwain y Prydeinwyr oedd Emyr Davies, 12 safle yn uwch na pencampwr y byd Steve Peat. Cystadlodd 100% o feicwyr gorau'r byd yn y ras, felly llongyfarchiadau i Ems am ddod yn safle 11. Dim ond 7 eiliad rhyngddo fo ar enillwr. Dechreuad gwych i dymor beicio mynydd Ems. Pob hwyl wrth iddo gystadlu yng nghyfres Cwpan y byd beicio mynydd 2010.